Doa orang tua Rizky Febian dan Mahalini saat meminta restu nikah bikin Lini tak kuasa menahan tangis memeluk sang ayah. Janji Rizky Febian di depan keluarga, sesepuh adat beri doa dan restunya. Selangkah lagi Mahalini dan Rizky Febian melenggang ke ikatan suci pernikahan. Prosesi adat Bali meminta restu hari ini pun berjalan begitu lancar dan hikmat. Setelah ritual berpamitan kepada para leluhur, Mahalini dan Rizky Febian juga tampak meminta restu kepada orang tua. Momen Mahalini meminta restu dengan sungkem kepada sang ayah, I Gede Suraharja. Di momen tersebut, kakak dari ibunda Mahalini yang mewakili mendiang sang bunda tampak tak kuasa menahan tangisnya sambil mendoakan sang pengantin. Ia diketahui ibunda Mahalini memang sudah tiada. Selain meminta restu dan sungkem, Mahalini juga tampak memeluk erat sang ayah sambil menahan tangisnya. Melepas putri tercintanya, I Gede Suraharja pun menitipkan putri satu-satunya kepada sang calon menantu. Sementara itu, Rizky Febian yang juga sungkem kepada mertuanya berjanji tak akan menyakiti wanita yang ia cintai itu. Akhirnya setelah 2 tahun menjalin kasih, Rizky Febian tunjukkan keseriusannya membawa cinta keduanya ke jenjang pernikahan. Di momen tersebut, ayahanda Rizky Febian Sule juga tampak berada di sisi Iki mendampingi sang putra. Beginilah kemeriahan acara Mahalini dan Rizky Febian hari ini yang dihadiri keluarga hingga sesepuh adat yang kental dengan nuansa Bali. Setelah beberapa bulan persiapan, akhirnya satu prosesi telah keduanya lewati. Tampak rona wajah lega terpancar jelas di wajah sang calon pengantin baru. Setelah prosesi tersebut, kini calon pengantin dan keluarga tampak berkumpul dan makan bersama. Sang calon mempelai begitu ramah menyambut para tamu undangan yang hadir. Bahkan keduanya juga tampak berfoto bersama para tamu. Sementara itu, beginilah wajah sang calon pengantin yang begitu serasi dengan balutan baju khas Bali. Mendengar kabar bahagia dari Rizky Febian dan Mahalini tentu membuat para fans dan warganet heboh. Mereka begitu terharu dan ramai-ramai mendoakan acara sang calon pengantin. Wah, ikut bahagia ya pemirsa. Kita doakan acaranya lancar. Dan untuk update terbaru acara Kak Iki dan Kak Lini, jangan lupa subscribe ya guys dan tekan tombol loncengnya.